Cześć! Zrobimy dzisiaj zrazy. Ja wiem, że każdemu zrazy kojarzą się ze zrazami wołowymi, ale są i drobiowe, a my dziś zrobimy klasyczne zrazy wieprzowe. Do zrazów będziemy potrzebować schab, będziemy potrzebować ogórek kiszony, cebulę, boczek, musztardę, najlepiej ostrą, pieprz i sól, trochę mąki i będziemy potrzebować patelnię do obsmażenia i garnek, żeby później te zrazy dusić. Wieprzowych nie trzeba zbyt długo, ale w tym garnku jednak trochę trzeba je poddusić. Zapraszamy! Zostańcie z nami. Zacznijmy od tego, że najpierw oczyścimy schab trochę z tej błony. Nie za dużo, żeby nie wyciąć, ale tak trochę trzeba usunąć tej błony. Całej nie musimy usunąć, ale te grubsze kawałki tak. Jak zostawisz tą błonę, to te zrazy będą Ci się wyginać w różne strony i będą się otwierać. A jak tą błonę usuniemy, to te najprawdopodobniej nie będą potrzebne nawet wykałaczki przy tych zrazach. Teraz wyporcjujmy te zrazy. Teraz w zależności takie duże, jakie chcemy mieć wielkie zrazy. To mięso będziemy rozbijać, ale zróbmy takie średnie, tak. Lepiej więcej mieć tych zrazów, jak tak mniej i takie duże. Schab mamy już gotowy, wyporcjowany, a my teraz weźmy się za ogórek, za to, co będziemy wkładać do zrazu. Ogórek kiszony kroimy w takie takie słupki. Myślę, że tak wystarczy. Jak będzie za mało, to dokroimy. I teraz weźmy się za cebulę. Boczku już nie trzeba kroić, mamy go pokrojonego. Poszedłem na wygodę, kupiłem taki już pocięty. I teraz weźmy się za rozbijanie zrazów. Będziemy je rozbijać i od razu na bieżąco zawijać. Ciekawi mnie, czy Wy też tak używacie folii. Ja lubię tak przykryć sobie schab folią po prostu, żeby nie pryskał mi po całej kuchni przy rozbijaniu. Schab opróżmy delikatnie pieprzem, solą, nie za dużo, dlatego że ogórek jest słony, boczek będzie słony i do środka dajemy jeszcze musztardę. Więc z tymi przyprawami musimy oszczędnie. Dajemy boczek, ogórek, cebula. Ja lubię dużo tego wkładu, tylko musimy też tak, żeby zawinąć później tego zraza. O! I tak przygotowane musimy teraz to zrobić tak, żeby to było ścisłe. Tu tą końcówkę, ja nawet jestem za tym, żeby trochę rozbić. I teraz do smażenia musimy pamiętać, żeby tą stroną, gdzie ostatnio jest koniec zawinięty, żeby tą stroną dawać na patelnię na tłuszcz najpierw. I te zrazy nie będą nam się otwierać. I mamy kolejny schab rozbity i znowu dokładnie tak samo, delikatnie pieprz, sól
nie przesadzać. Trochę musztardy w to miejsce, gdzie będziemy kłaść nasz farsz. Ogórek, boczek. Tu kolejność nie ma znaczenia wielkiego, jak to będziemy kłaść, ale wszystko musi się znaleźć w środku. I cebula. I znowu tak samo, zawijamy. Dociągnijmy tutaj do końca, żeby było ładnie ścisłe. Prawo, lewo. Delikatnie końcówkę rozbijmy. I mocno i znowu tym do dołu, gdzie jest końcówka. Nie musimy tutaj nawet wykałaczek używać, tak jak mówiłem wcześniej, myślę, że nie będą potrzebne. Teraz nastawiamy patelnię. Musimy ją podgrzać, dajmy tłuszcz, tak żeby przykrył dno patelni. Ja mam połowę rozbitych zrazów. Połowę mam rozbitych i je teraz będę już obsmażał, a resztę w trakcie, jak będę już obsmażał i odgotowywał, będę robił resztę, tak żeby czasu nie marnować. Musimy teraz te zrazy obtoczyć w mące. Tak, żeby ta mąka się ładnie obsmażyła i wtedy to nam da piękny sos, taki własny sos od zrazów, ale będziemy je rzucać na gorący tłuszcz. Musimy tą mąkę tak dokładnie wbić nawet w te zrazy. I pamiętajmy o tym, żeby kłaść na tłuszcz tą stroną, gdzie mamy zaklejone. I kładziemy na tłuszcz. O, tłuszcz jest odpowiednio już nagrzany. Zrazy nam się obsmażają. Ja teraz zmniejszam z 9 na 7 grzanie pod patelnią. A teraz biorę się za następne 5 zrazów za przygotowanie. Zrazy przewracamy teraz na drugą stronę. Znaczy dookoła musimy je po prostu obsmażyć. Tu one są okrągłe, więc tutaj nie ma strony, po prostu dookoła trzeba je obsmażyć. Nasze zrazy są pięknie obsmażone z każdej strony. I teraz przekładamy do garka tam, gdzie będziemy je dusić. I następne 5 dajemy na patelnię i tak samo musimy je obsmażyć. Zrazy mam przełożone, już są obsmażone, przełożone. Dajemy tutaj, no ja mam 3 liście laurowe i tam no powiedzmy 8 ziarenek ziela angielskiego. Dodajemy, zalewamy wrzątkiem i dusimy przez jakieś 30 minut razem. Tak, żeby tyle wody dajemy, żeby zrazy były przykryte. A my jeszcze do tego sosu tutaj dodamy cebulkę przesmażoną. Ta cebula da nam zupełnie no, taki bardziej intensywny smak sosu i będzie bardziej taki brązowy, o, złotawy. Nasz sos przykryjmy pokrywką i duśmy pod przykryciem. A skroimy cebulę do sosu, ją przesmażymy na złoty kolor i dodamy do zrazów. Cebulkę dajemy na
gorącą patelnię i próżymy ją tak na złoty kolor. Przekładamy tak przysmażoną cebulkę upróżoną do naszych zrazów. I razem dusimy, no jeszcze zostało tutaj 20 minut. 10 już jest, jeszcze 20 minut. Nasze zrazy są gotowe, musimy je teraz wyjąć z garka. Będziemy zaciągać sos. Jest troszeczkę za rzadki, więc trzeba go zaciągnąć mąką. Niestety. Teraz nasz sos musimy doprawić. Ja dodaję jeszcze 2 łyżeczki musztardy. 2 łyżeczki musztardy do sosu. To musimy dobrze wymieszać. I Ty według swojego uznania jeszcze pieprz, sól, po prostu to już każdy musi tak jak lubi zrobić. Dajmy 3 łyżki mąki na wodę i to dobrze wymieszajmy. I zawiesinę dodajmy przez sito. Po trochu, żeby nie za dużo, zobaczmy, jeszcze troszeczkę możemy. O, i starczy, żeby nie była zawiesina za mocna. Sos musi być za gęsta, tak, sos nie może być za gęsty. Ale rzadki też nie. Teraz to musimy doprowadzić do wrzenia i mamy gotowe. My nasze zrazy będziemy jeść z kaszą, co bardzo polecam. Tyle, że tą kaszę najpierw trzeba przepłukać po prostu pod bieżącą wodą. I wrzucamy do osolonej, przygotowanej wody. Kaszę gotujemy pod przykryciem przez 3-4 minuty i odstawiamy na następne 10 minut i ona dojdzie. Nasz obiad jest gotowy. Zobaczcie, zrazik jest pięknie przyrządzony. Zobaczmy, jak to smakuje. Sos idealny, możecie mi wierzyć lub nie. Danie jest perfekcyjnie zrobione. Z kaszą, suróweczka wiosenna, kolorowa. Mi ślinka leci, także nie będę Wam już zabierał czasu. Zapraszam, spróbujcie ten przepis. Z mojej strony życzę miłych wrażeń smakowych. Cześć!